Laughing Leos Biano! Programa apakaburay rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy ama magbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbatkan solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong manipod iti orihinal apan ang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Naimbag nga oras tayo amin kalafeng. Kadwaan da kami manayin nga abdos ngay babaan kanay Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong. Sakbay nga intay waknitan ti surat ti pagayam tayo ay ket pukaw pa'y kados ngay. Shout out kanay John Arnel Ramos iti ilay Santa Ilocos Sur madama mga apros kadagiti buneng na pipiapay tay buneng maaprosam ngem siya abaket mo. Nagtaod day tagen ni Joe Ancielo sa Balboro makablaawan dagiti taga Binday, San Fabian, Pangasinan nang nangruna kada Kagawad Edong, pasiksay amag na iti tambak ni Marcelo Imasa kan family Imasa. Nagtao day takin ni Mark Roll Imasa. Shout out kada Jasmine Rivera kan Geraldine Larocco. Shout out man agijay Chismosa dijay Ramona ang ngadanan. Kablao naggapaw ken ni Miriam apadayo ka na nga chismosa. Pa-shout out man Mang Bianong iti pamilya Giyang dito'y Paway, Ilocos Norte. Makaparayaw, makapaikatibambanog amin na drama yo iti Lady L. Kuna ni pagayam tayo Roberto Giyang. Ala nga rudan, intay buray rayanan ti surat ti pagayam tayo naglingad iti naga na Marlon iti Santa Ana, Cagayan. Kastiman ti surat ni Marlon, ken ka Mang Bianong. Sakbay man pa iti amen, kablaawan kayo amen iti naimbag nga oras yo Mang Bukbukal iti Lady L Productions. Ilingid naklakuman iti nagan Marlon. Naguyuguyak mayt nagsurat, kayat kuman mayt te paiwanwan ken ka. Tapno nalawag ti amen, kastiman nga irugek, Mang Bianong. Arak latan ti sangsangwam. Imbag pa'y dagita abot iti arak ken baso ta maigigamam. Ngem siyak akadenden nam labas-labasam latan. Pangikat met iti bambannog iti agmalmalam trabaho, Anita. Jak amukan ka. Saan tapay nagkaskasar ngem kaslakit din napatpatag pa ti arakan ka ngem siyak. Anya met daytan, di mo kunaan pagimunan ti arak. Ibagbagak laeng Taday tamot kaming tagpaiso. Sana balay, ta agin inumak lang dito'y balay. Sana kamapmapan iti ayan dagiti mamartek talaga. Sana makidupdupong iti kompromila dita. Ken kang runaan
Jak mapan kumikita iti sabali a babae, no daytay makain inumak iti arak. Nagadwa sa Inak man la maturugan. Sige bakit, iturog mo latan, ta ibusak man pa iti arak. Nagganas gamit di maturog kahit. Kalpasan may buskaw ni best friend arak. Na. Bala a babae. Agimon sabi ni best friend arak. Dinaam mo ti makisama. Kanayon nga damakit kita kabuti ti arak ni ta balkon niya o nakadisaw. Inaldaw sa amat nga gininom kamarlaon. San may tatang? Rinabi ilaeng? Di ka man mang piluso pa. Talagamot nga rin tatang. Rinabi ilaeng may ngamin inumak? Saan nga inaldaw? Arak latan ti papapanan ti kwartam. Imbis nga urnungam kumaparay ti panagkalay sayo kan ni Anita. Ay so, sagkalay sa kaming tulata Kaanon to pay? Laglagi pa nga awan pay anak yaw. Ang mga nuinton makaamiris katakyasan na kamutan. Tanauman ton dito kinalaing mo nga uminaw. Di naktutakyasan day jay tatang. Tay ayatin nak unay. Agbugsot no adaywan nak. Pagtal na ka man. Pagbalinam ngamin amin nga inaangaw dagiti may bagbagakan ka. Madamdama si Kama ti pag-aangawan ni Anita. Kaya't mau? Anyalakit din ni tatang. Awan danag ta. Seryoso ni Anita. Dinaam mo ti agangaw tatang. Italaman na nakita ka, Ador. Kaano pa yan nagsubli ka dito Santa Ana? Idila na minsan ni Aldao, Marlon. Kastaya. Kahit agyan kan dito ay? Makita Gagangay iti baraw, awan mas no papagtali na edak. Nauma ako ni Jibaggaw, isa nagsubli akmanan dito Santa Ana. Husto ba? No nagsubli kan dito ay? Tapno, adamanan ti classmate ka. Ano kasta, agin inom ka pailaan? Katuan Imposible mo may katkot ya ginom. Kunak ano good boy kan, tada nasawam. Good boyak mo talaga. Tajak mo't kabilan ni bagat ka. Jak lamay kulasay ni best friend nga arak. Ayos no kasta. Kunak lakit din no nalipata mo ni best friend arak. Sana niya? Kahit mo, tagsango ta. Ay kuwan na. Day talaga ayam. Pag inumantangay. Ijay, balay Tapno ma'am amumot ni Anita, bakit ka? Sige nga Rod. Ibagam no kaano ti panagsango ta. Umay kanto ijay balay inton rabi ay. Agsango ta man. Agluto akto iti pulutan ta. Ay saan ka niya agluto iti pulutan? Sakton ti mangimoy. Kastaya. Sige nga Rod May mayat manan, partner. Oray may sa ti Adorno, mangta diti pulutan. No problemo, partner. Agapros manen iti bote ti arak ti aramidem. Just kekit ti dayta nga arak. Apay ngamin anagado ti mabagtit iti dayta ama inom. Sana balay ta oray nalaingak nga minom iti arak ta may salaang ti bakit ka. Wan, may sang agpayso ngam di mo pa'y maasikaso. Just kekit di? Ni Anita may agimon manan kin ni best friend arak. Ay na, makaamu ka ni tibiyag mo. Aprusam day tabote ti arak nga aginggay ti kayat mo. Ngam awan binabawian no maumak iti danam. Amo ka, di kan tumauma, ta inayayak nak unay. Uray man, no saan mo mat nga ipapa iti para kanyak nga asawam. Mapukaw day tang ayat-ayat. Apay, napukawan ti panagayat mo kanyak. Ay katurayam ano saan kalatang agbaliw. Awan binabawian kunak manan. Nagpintas mo't gaya mo ni bakat mo, partner. Siyempre nagtaraki tayo umay.
Di napintas nga rod, tinapilay. Ay na, makapaapal ka, mate. Kasano na pagtinag mo ni bakit mo? Si Kamot, tinatanong ba yan? Kasla di mo habulin ka, idi. Ay, una niya. Nakasta, ni Anita tinanghabol ka? Nako namon, partner. Agra naman. Pagprotesta ni bakit mo? Gagangay na natural adi na aminin ti kinapudno. Alaki din, rogyan ta na pagsangwan ni best friend Arak. San man ani bagat ko ti pagsaritaan ta? Tagayan, partner! Idi damo, jak ingkaskasaw, ti panangidaydayaw ni Ador ken ni Anita napintas kano mangbianong. Aging gaakanayo na yun ti panaginumay iti balay may, ket nagbalindamot tayo nasingad ken ni Anita. Sa anak mo tayo nga apaan ni Anita no aginumak mangbianong. Ket itay naminsan. Apay nga awan ti gargaraw mo ita, Marlon. Anya ti kayat masawan? Kunak man no aginom kayo itakin ni Ador. Saan ka no makaumay itata dapapanan na? Ha? Ay, kasta aya. Marlon! Umayak man! Ne, isumat na itan. Kunak man no sana makaumay ita. Ay, siya kung timapan mangilukat itiri daw. Ha? Mabit lang ha. Lukat ak tiri daw, Marlon. Saan pa naluto dahi ti pulutan nga inyag ka? Ay, kasta aya. Duatan aamang luto. Una, lutuin ta dua, Anita. Kaimasin ta man na lutuin. Day talagayam. Kaimasin ta tapno ado ti inuman ken pulutanin nyo. Mayat matisaritaan nyo dito yung kusina. Ha? Ay, uwan man. Tada kami adwakin ni Ador ti mangluto iti inyag na pulutan nyo. Wen partner, lutuin mi man ken ni Anita dahito inyag ko. Baybay amon ni Anita amang luto. Mapanto ni Gisalas, tarog yantan nga inuman ni best friend Arak. Ay na, baybay am ni Ador dito itatulungan na. Dua kay lang din nga pulutan. Jakmat makipulutan kada kayo. Iso abaybay am nga rod at tumulong kanya. Sige Marlon, rugyamon ti uminom. Takaimasin mi man ken ni Anita nga iluto dahito pulutan ta. Apay nga yasan kamot nga agtagtagay, Ador. Siyak lang mati umin-inom. Anyasan, kat no nakaado akong itinainom ka. Agpulpulutan lang mati araramidan. Umininumak mo't Dandun siyak lang tinangin-inom iti may sa buting arak. Kaluklukot naman ang data may sayang. Diyak pa'y nakita at timagay ka. Kuwang amin. Medyo maditirik-rik nak, partner. Iso jak unay ita. Pulutan pa lang ti paspasak, partner. Alang rod, hata ipapas ko man ti uminom. Kakaiso na nga aldo ti arak ita. Sige lang, partner. Kaduan kang aging gayt isardeng mo ti uminom. Walang iwanan. Walang iwanan talaga. Alangan mo't nga iwanan ka. Sige ti, tagay pa'y partner. Sikamatan ti nang ibukbok iti numag. Inom mo to imbukbok ko iti basaw. Takargaak manan, kalpasan na. Anay ko, nagsakit ti ulok Dito yung magayang salas ti nagturuga. Da Anita ken Ador dagiti
Mukasta, dati lang ni Ador dito balay. Sika talaga. Ay, na, nagsakit ka talaga tulog naggalasan ti katawa ni Anita. Kaslagampang. Anya launay nga taaya ti katawaan da kin ni Ador. Makapakatawa ka talaga. Nagpindas ka nga rin nagkatawa. Ha? Nay, nakariing kamot gaya man, partner. Mayat ti kakatawaan niyo dito ya. Ako nga, main. Nalaing gayang magangaw ni Anita. Kunak man no nagawid ka na, Dor. Aping adda ka pala dito balay. Kinapod no na, kaririing kumot lang. Naiturog ko dito balayo idirabe. Gapoy ti nalaos asakit ti ulaw. Kastaya. Wen, partner. Inturog tadway ti salas yaw. Sagkay sata iti atidog atugaw ang nagturugan. No, kasta nga rod, mangan ka dito yan. Agsasango tayo na mangan. Ay kwa. Agawid akong partner. San abale, ta umayak manen inton rabi Mangyagak manen iti pulutan ta. Kursunada kami ti panaglutluto na Anita iti pulutan ta. Kayat ni Ador, ti umay iti balay may mangbianaw. Kanayon amang yag iti pulutan may, kat ni pay Anita ti manglutaw. Idinto ta saan apulaos, ngar aramidan ni Anita dayta, ide sisak laeng ti umininom. Ta kaguran na unay te panagin inom kao. Jak nga raw din kaskasaw te kinadeket da Anita ken Ador mangbianaw. Handa kayo umot dito tsindaan. Anita, Ador. Ha? Wan tatang. Nairanamot nagkita kami kini Ador dito tiyandaan. Kastaya. Wan tatang. Ay, nailit na talaga ti lubong tata. Agkikita dagiti agaam mo iti may sadisaw. Uwan nga raw. Sige tatang ta, adda pa'y gatangak. Igatangak pa iti arak ni Marlon. Ha? Sige tata. Tatulungak man ni Anita makitsenda. Anya? Panawan kayo pa'y tata. Umay kan, Anita. Sige. Na. Nagalasan. Sa bali alalaki ti kaduan ni Anita ang makitsenda. Sapay sa bali tinadlaw ko kadakwada itay nakitak. Nakadagdagat da. Agam naging nadayo da itay masidagak. Apay nga ta. Marlon, adda ginatang ko nga arat. Ha? Diyakon urayin asikati mapan gumatang. Iso nga inggatangan kan iti arak mo. Anya? Mabalin mon arugyan ti uminom. Agdaman madmadlaw ko kan ka, Anita. Anya ngay dayta? Apay kasla kayat mumutten nga agin inumak. Adula amin na di mo madmadlaw. Katno ka na yung nga pa yung ide no uminumak. Nagado ti reklamom. Ngam apay nga itamutten kat sikapayan ti gumatang itinumag. Anya nga rod ngay, kasta talaga. Kayat ka nga rod nga igatangan iti inumam. May kawak nga rod. Malakit din uminom kan. Tapnumapnek ka. Ipennek mo ti aginom. Tasaan kan alapdan, Marlon. Mabit lang, i-text ko ni Ador. Tagsango kami manan. Ay na, saan mo nga ite-text ta? Saan nga umay day jay? Kasano ti pang nakaamom nga eh. Ha? Basta, saan nga umay day jay? Uminom ka itangag may maysa. At idugtiturog ko Awan mo ni Anita dito yabay ko. Anita! Ayan mo! Anita! Nakapapulot ka din iti dano mapagkapay! Nay,
Aping awan ti sumusumbat. Bumangon akmanlangan. Inakman lang di kusinan. Anita! Ayan mo! Anita! Ay, aping awan mo tao dito'y salas. Kita akman di kusina. Anita? Awan mo ti tao dito'y kusina. Napanan ngay na Anita. Awan ti pagilasinan nga da nagluto iti pamigatan. Napananan ngay dahi di ababae. Anyat masapol mo, Marlon. Kabarbaruman ngay malatiw ka bigbigat. Tatang, sapsapulak ni Anita. Ha? Panagkunak, nagtalaw ni Anita. Awanan dagiti gargarit na ijibalay. Anya? Bareng no nakikita yo, tatang. Anak ko. Kinapudno na sa balay tinadlaw ko kin ni Anita iti kalabas. Duada kin ni Ador agayimaw. Ha? Anya ti kayat yo asawa, tatang? Panagkunak, simurot ni Anita kin ni Ador agayimaw. Anya? Saan na pundo na itatang? Tinasaya, mapankagda magijibalay ti kasinsin na nagdagusan na. Amuam na da ijay ni Ador, anak kau. Sapsapulom ni Ador? Kasta nga Rod, ayan ti kasinsin mo? No kasta? Saan mo pa nga mo? Ha? Anya ti kayat mo asawan? Nagladaw kamutan anak ka mo, kat sika ti kadenden na ni Anita. Ha? Awanen! Nagtarayan da Ador kan Anita, kadenden nam. Anya? Sana puno da ita? Kat no nabayagan nga da relasyon da. Inom kanto, ngamin nga inom, Marlon. Anya nga'y, nasa lisyan na kan-ani Ador akasinsin ko ahudas. Dagiti awan ang bain, karasal na gayam. Nagado ti mabalin na asikmawan, ngam ni pa Anita ti siniksikmaw na. Karasal na gayam, ayop! Marlon, Sana mabalin kanyak daytoy. Balsak dagiti awan ang bain, makapataya! Nagsakit tinaduktalak mang biyanong, kaslakayat ko ti pumatay iti daydi agundaway. Jay pa'y kasingadan agayam kaw ti nangulag kanyak. Aging gayta ket agburburek pa'y lati darak. Sigurado ang mapatay kaw da Anita kan Ador no makita. Kayat ko asapulan ida ije baggaw, tabalsak ida. Bareng no maipapaskaw ti sakit tinakam kaw. Anya nga tati kasayaatan nga ramidak mang biyanong, tapno agbaaw ti pungtot, kan sakit tinakam amarikriknak, ket malipata kaw ti gagam kaw nga agibalas. Iwanwan na kuma mang biyanong, to'y pagayam mo, Marlon ite, Santa Ana, Cagayan. Umuna iti amin pagayam, ti mabasa iti nasanto na kasuratan, diyo supapakan iti dakes dagiti agaramid kada kayo iti dakes. Ikagumaan nyo kit day akanayon ti agaramid iti naimbag, iti tunggal maysa, ken kadagiti amin at tao. Isu nga agpanunot ka na imbag, pagayam ko Marlon. No supapakam ti dakes iti dakes, kahit madagdagos maabak ka, iti dangadang ti kinadakas. That's right. Ti kakaiso na laeng panang parmek iti kinadakas, ket ti panagaramid iti kinaimbag iti asinuman anang dangran,
wenno nang pasakit ken ka. Iti sabali apan nao, no guraam ti tao a nagbasol wenno nang pasakit ken ka, ngarod, dayta a tao kat nagbaligay kontra ken ka. Panunute manaimbag, no nakaikadeng ka amang balas iti asinuman. Timudem anaimbag dagiti banag nga isayangkat mo kas illegal ken mangitugod ken ka iti panakailawan ang mabali na pagbabawyam kamo dyanan. Ti panangdadael mo iti sanikwada wenno panangranggas mo kadakwada ket mangitundalaeng ken ka iti addapay aparikot mo ngem solusyon. Panunutumpay, no agaramid ka iti nakaamamas kadakwada, mabalin mo't balsunda ka. Agtultuloy dayta a sirkulo ti balimbalas. Amangan no nakarkarupay ti aramiden daken ka. Ti gagam tayong agibalas ket gagangay laeng dayta arik na. Makapasulisog nga ikabil kadagiti dakulap tayo ti hostisya ket dusaan dagiti tao nga ipagarup tayo a maiparbeng laeng nga madusa. Ang gaputa managbasol tayo a parswa, imposible para kada tayo nga agibalis a buyugan ti nadalos a motibo. Daytoy ti makagapo no apay nga imbiling ti Diyos, di kay agibalas wenno agipumpen iti gura. Kukwak ti pamalas kuna ti apaw. Kayat naasawen saan tayo abiyang ti agibalas kat supapakan ti dakas iti dakas. Biyang tinamarswa pagbalinan ti sitwasyon nga umiso kan iso ti mangipaay iti hostisya iti nasaem apagteng. Addaan tayo iti talingan nga iti Diyos no napasakitan tayo man wenno naliputan. Mabalin tayo ti agtalek imbes sagabaan ti epekto ti panagibalas. Agpasalukob tayo iti apo, ket ipaimaken kwa na ti sitwasyon. Imbes nga agtalinaid a biktima, anapnuan gura, nga awan direksyon na, agtamad tayo iti namarswa, nga ipaay na ti naan-anay a hostisya. Alright. Nadanon manayin tintay panagpapakadan, aging gangay ti sumaruno manayin ngayon tay panaglalangalang papagayam. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos ti agnina kada kayo, amen. Bye-bye! Thank you so much, kadrama. Kung gusto nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!